siendo tumba que traemos los capitanes. Los Hernán Pérez, los Espíritus y los Guzmán, y otros 100, y otros 1000, que sucumbieron. Pechos reales, que hasta la enseña de Jesús bendito, prodigaron por él ríos de sangre. Por su heroico valor, por sus proezas que el mundo ha de juzgar como inmortales, la patria de Pelayo y Recaredo va siendo vista. Dios más. La fortuna sonríe a los hispanos. Alfonso el Sabio. Alfonso el Sabio y el invicto Jaime. Victoria tras victoria en ambos reinos. Castilla y Aragón. Castillo. Ven, loado sea Dios, que al fin piadoso el triunfo nos otorga a los culpables. Y el crimen de la cava y Recaredo del infame Julián. Ay. Secuaces de Mahoma, Saraceno, salida a las almenas y escuchadme. ¿Quién quiere? ¿Quién es lo que pide? Que resistir pretendió al empuje de los viejos
de las barras de Aragón, destruido y arrasado hace dos días con todos nuestros propios, sin que exista distinción de raza, lengua, cultura ni de pueblo ni color. ¿Y dónde está? ¿Qué no veo? Esa cosa. Pensando estoy que aunque alardeáis de sabio, vivís en completo error. La cruz está bajo el signo de la derrota. ¡Espero! La cruz rige el universo por ley de la creación. La que conduce hasta Dios. Sin la fe cristiana, el mundo se abisma en la perversión y el mal triunfa sobre el bien, olvidando al Redentor, que dio su sangre, su vida, buscando la salvación de todo el género humano. Obra del divino amor. Un mundo de justicia y bondad, bajo el signo de la cruz, luchemos hoy a la voz de derecha y de primera, del gran reino de Aragón. Tené, por lo tanto, al consejo. Sé vuestra obstinación. Y ese fuerte. Y esta plaza es de gana. Que el honor no se humilla ni se siente. Si es cierto. Tío, torpe sido, voto al sol. Si tú pudiste creerme capaz de tal baja acción, humillar ante un cristiano mi servicio civil. Todo el odio de mi raza flamea en mi corazón. Y aun sabiendo que esta lucha me pierde, es tal el rencor que abrigo contra el cristiano que no accedo a tu razón. Por el placer de morir, matando cristianos hoy, y por traición. Ama. Pues no puede en modo alguno tener cabida el valor en el pecho de un cristiano, puesto que villano sois. ¡Corre! Ve y di a tu monarca que ataque pronto. ¡Velo! Que Afem, el jefe africano, lo juzga indigno y traidor. Así agradecéis vosotros las bondades y el favor que os dispensa el rey indigno. ¡Qué clase de hombre soy! Los favores de tu mano, insultos para mi sol. Y ten tu lengua mordida. A fe de quien soy, que no podrán detenerme los deberes del honor. Entregarte yo el castillo, que tanta sangre costó a nuestros antepasados. ¡No! ¡No es él! Pues tengo honor. Y me sobran arrestos para mostraros quién soy. No esperes de mí, cristiano, tal villanía y dolor. Y si tal como a la lengua dais rienda suelta al dolor, venid pronto, que aquí estamos convencidos de que sois valientes en la palabra, pero en la batalla no. Así sí, la bestia galera, con placer y con fricción, ha de beber vuestra sangre, si tan temerarios sois. ¡Infame! Ya la paciencia por completo se acabó. Y sepa que cuanto dije, dispuesto a cumplir. Por última vez, te ofrezco la paz. ¿La quieres? ¡No!